Aso dalam sinetron lo so Ayo nan rasa perasaan ne mah tak kayak itu pula. Batu. Gini ya Jo, kita lelamu tak basuwo. Abah kabar je gini. Si hai. Ayo jilah nampak dia Den. Sege. Jo, lelamu nak basuwo kok lagu kita teka ada duwe baca cerita. Dah bado balagu bercerita mantun. Tua. Jadi malah. Namuah mana? Baca kowe. Aca gue kalau ne ke dulu ne takui seorang. Takui seorang berdua balagu. Muah tu. Jadi malah lambui. Lambui Jo. Takui dan udah. Apa nan adik takui kan sayang. Bunga cinta kok layu hati den jame nan denaro kau mengiram udah surang sejak umur manike labih tujuh balik badan alam lah takui lalu surang. Iko itu nan kini adik takui kan denaikan datang menyiram bunga hati. Rindulah lamo samo ditangguhkan sajak gunung Merapi sagadang talua. Tersakit ke berita lu aku ke mana ya? Iyo talu tiak talu asin cincin kok ke majo punya gajo. Oh iya, talu asin di kampung ambok kau. Tua. Citoy ba din ito? Patang ko mau pulang kampung ke cincin tu. Baganti to di sinan. Nanya lah pajak ketek orang galih talua ko. Talua kece. Tu bertanya mbo, baga talua ko cek ko yuang ni mbo. Saibunya jo de. Ba mahana ko ketemu ngeneng je nyoa je. Tuan kece pajak ketek tu dalang ajo. Gadang lagi ko cele pacalan citiaknya. Sajak gunung Merapi sagadang talua ini. Denaikan datang menyiram bunga hati. Rindulah lamo samo ditangguhkan sajak gunung Merapi sagadang talua. Aku ne. Atas sakit lo tiba di talua ko balik. Ayo. Tapi jak ke bela do nak la mampu lo musi ko. Anda waden non nang kanai. Ajo na salah waden kecian jam bagangin jo kata pilawi mandi jo jaya lawi ko kata den. Kadang talua deh. Oh iya. Talua na mak ko. Iya talua asin. Talua asin. Talua katuan talua asin kalau gandam dalam air gagam tu kan kadang dia. Iya kelenga. Ya jadi talua asin ko mah ya. Tua. Jadi ndak talua asin ko dah. Talua nama gandam dalam air asin. Sajak gunung Merapi sagadang talua iti. Ayo padiah serone ye. Nama nampak dia koknya. Jon talah jo lah ye. Lai tak ada alung. Rumah di samping tarik suara, tarik tambang dan tiang lo. Ikut kaget semeja pada nema. Indak yo bana. Cuman danyui. Sudah lah. Walaupun lagu ko agak tersakit-sakit sangat nek. Tua. Tapi danyui masih ada. Danyui masih ada. Tu mah
Atas luasin tadi tu maya. Ayo. Di kampung bodoh lo pemane. Cerita bentuk kuah. Tu lagi jo. Ado na SD do ne. Marau pula. Menangis. Mencilebe pula. Tu apa sebab? Tu bos tanya abah sebab anak kau menangis. Ba kau menangis pulang sekolah. Nang kecil anak kau. Wadah dia ibu mas sekolah ba. Ba kau dia yang. Ibu menanyon 2 kali 2 kata. Bagang jawab nang kecil abah kau. 3 nya ba tentu yo dia ampek lah jawab. Nang kecil anak kau ampek lah nya ba 3 lah kena riak dah. Sama je telia kan? Iyo. Tu mah waktu baca agama ni paja ko loko. Nan baca agama ko guru agama sedang maja mencari ton tentang sarugo jo narako. Kalau elok-elok sewa di teh duya ko. Masuk sarugo wa. Betul. Kicik guru Kalau nakal-nakal wa masuk neraka. Tu. Anyo carito lah tentang sarugo tadi dek guru ko de ne. Bayi tuan ca di sarugo ko di sinan tinggal bidadari kecek. Waktu mah kecek buah sedih dipatiak tu diambil buah tu tumbuh lo buah tu beliak kecek. Sung batang aye jo mengalir madu kecek. Kok madu? Madu ni dah madu piak mana? Ndak ko madu labah batu agak tu bana bentu sarugo tu. Nagagian ca kecek. Ndak tadon tan dia teh duya ko dah. Jadi kalau siapa nampak ikat sarugo kecek bu guru ko menunjuk lah anak murid sedanya nampak jahat tadi ko nak menunjuk ada dia hampir dek guru agama tadi nak menunjuk ndak payu wak ke sarugo cek bu guru indak bu kecek wak kecek amak wak pulang sekolah langsung saya lah pulang kecek Kata pulang sekolah langsung sarugo iya nak kecek gitu kan mereka lah jo itu kata Allah itu dia jo ya batali mak ko tele kata ko batali ko baru biasanya pilih aja kau ni tak talah yo. Iya, tentu balai ne. Kini kau lagu kita boleh banget ting. Lagu itu. Nampak dia lagu anu lah ne. Oni benar lagu seorang lagu ne kan anak-anak ku ambu pernah mencilik oni dulu berlagu bocor lui. Amuah tu majo. Lai je kasih lagu kau. Oh, pat dia benar lah nya. Bolah dan cubo yo. Iya, biambon moi. Tukang klip Dah jadi. Syutingnya di mana? Di mana di mana kita lihat. Jadi malah berangkat kita ke Gadoi. Lasap. Punja barito sedipun kayo tak kaju. De menang lotre pitinyo bakam dahulu marengkeang kini ko pargi nyogandui hobi nyoba bini oi sui sati o sudu sabana sero oi babi tipanya sabana lape oi sagalo kanda mandi di padang bayi lalo ka betawi satio hari pemrenyo ganti baganti kabau sanang ngasianan pandai manggili indah taraso uncangnya makin manipi lah koco alui oi lah koco alui lah koco alui oi lah koco alui lah habis cakap mengkonyo takkan asile kalua piti oh iyolah mulai sande ini joharato lebih hilang cie-cie otonyo nang sedan laba ganti jo Honda bebe lah koco alui oi lah koco alui lah koco alui oi lah koco alui pambali minyak oi piti indah batiti Honda tajua mau sofa jalan kaki baju di badan labai indah baganti mangecek surang oi gilo mae tonggari lah koco alui oi lah koco alui lah koco alui oi lah koco alui Barang senti boto itu Jo. Alui bocor nyempa lui nampak tu. Namun angin tu balas sih keluar lah kempis saja nak nampak. Mediam jalan ondako dah man. Saya bisa ditumbuk tu. Saya bisa ditumbuk. Ditumbuk payah menumbuk Pakai duit tumbuk lah habis cakap mangkonyo takkan asile kalua piti oh iyolah mulai
bojo alui pamali minyak oi piti indah bapiti Honda dan jua mau sofa jalan kaki baju di badan labai indah baganti mangi cek surang oi di loma etong dari Ulat. lah bojo alui oi lah bojo alui lah bojo alui oi lah bojo alui lah bojo alui oi lah bojo alui Hidup bojo. bojo alui oi lah lah bojo alui oi lah bojo alui lah bojo alui oi lah bojo alui lah bojo alui Oi, bojo alui. Iyo mana basi oya osen goyang oje one sonta ko tengah demo. Namo aja lagu boco alui. Antu yo sen gaya. Awa iya. Ajo. Ah. Citu ang gilo ko saya dulu nak dia tengah dong ne wa citu ko jo. Oh, cituang gilo ko. Ah, tu. Aduh mana mane. Atu. Uang gilo ko cerita untuk kwa. Ah. Ada uang gilo, Ah. satyo watanya walun je jawab ai. Ah. Satyo watanya walun je jawab. Alah menangan ne cerita ai. Alun. Alah menangan ne cerita ai. Alun. Ayo gilo ne mah. Oh betul jo. Kangen ma jo. Indah. Cerita bantu aku mana ya. Ah. Uang gilo digadui itu kan dia tak ne kan sakamar itu berdua-dua orang. Ah. Jadi pajako nan seorang nan sekamar nomor 2 ko, dia tak ane meja di tengah kamar itu. Tagak ada teh meja tu. Dengan tangannya. Ha, caliak dia. Aden ko matuari dang ko. Pak dia tagang bumi ko di den serenyoan. Gilo amah nang kicik kawan ko. Wang nang gilo. Allah watan kalo berdua. Aden kadua nang ka doktor nang kicik kawan tadi. Kadua lah dia ang Yo pailah kawan tadi ka doktor. Dok, kawan dia nan sekamar tu lah tambah gilo aja celai. Batu je. Yo dia tak ne meja ke tetangah di beta gak te meja tu dikiciknya nyomat tuari tagang bumi ko de sedonyoa gitu. Atu. Oh nang kicik doktor ko lah gak elok paja ko mah lah tentu nama na betul nama nindak dia. Ayo. Jadilah cik doktor. Beko den tuik kawan tu tapi suruh turun te meja tu dulu cik. Amam benar dok. Jangan suruh turun lai. Beko kalau turun tu kalam lagi kau lihat. Bati dalang jo boleh. Samo je te ai. Ajo. Katiko ne dinas di meski kadi ko dulu. Aduh lo anu ko nan lampi cegak cik jo tadi. Jadi uang gilo nan lampi cegak ko kan takah ko. Sekali seminggu bersuruh apa ko toroyong keliling rumah sakit ko. Anan cik nyoko dia gi adona sabi, adona ladiang. Oh memberasi rumah sakit ko kumah ya. Iyo. Jadinya dia lampi cegak kan nak melawan mana pakai senjata lai. Jadi do sogang uang gilo ko sedang macik sabi. Dikaja one sedang dinas ko de jojo. Oh, one perawat tu tu. One perawat gitu. Oh, sedang ganti kancak lah. Oh, sedang conggas lagi. Oh, iya. Dikaja uang gilo wala dia mengajar tentu ne pupuh lagi. Oh, sekeliling rumah sakit tu. Sakit rumah sakit. Oh, sasak ngok den dia jo. Oh, balasoh ya. Balasoh dia. Sudah tu? Atas sungku ne dak saking la payah atas sungku jatuh ne. Tataguang. Tataguang di batu. Sungku. Tahu jo ada tu Kato ne one la kedi dabih baja ko lai. Kiranya gesek one ste. Dapat one di den. Akhirnya one lo ngajar den lai kata. Oh, minta ajar apa kemah ya? Lu banyak si ginyang. Apa si ginyang wala banyak ne? Amuah tu majo. Iya. Sapo singguluang, apui ubi jo apui jaguang, api gigi tak apui muncuang. Rapinan jo uraba, ikilai geramaninda, apo dimakan naninda lama. Ko dape gulai cubada, nako pisang nanaga luna, nako dape namakan kara, de urang badaru de awa indah. Nyang lagi nyang bana, nyang lagi nyang bana, nyang lagi nyang bana. Nyang lagi nyang bana, nyang lagi nyang bana, nyang
bana nih. Hai. Dek canggu tambe di jo tambe do pai bendi la tinggal kudo la pai bini la tinggal jo malala nasib kita salalo malam bajago lari la sanjo sanjo nyoba sobo jajan dolamo nyang lagi nyang bana nyang lagi nyang bana nyang lagi nyang bana nyang la lambu ibana nyang la soso bana la nyang la tiaden bana. Lagi nyang bana nyang la soso bana nyang la lambu ibana nyang la pane bana nyang ala kalua nyang ala kalua pada mola di lala duang di surau sakotean juang o tantara lagi cerang kampuang bandanya sekolah suang o ulah sampo singguluang apui ubi jo apui jaguang api gigi la takapui muncuang ura binan jo urapa gigi lai garaman indah apo dimakan dan indah lama ko dape gule cubada nago pisang la naga luna la ko dape mamakan kara di urang badarua di awa indah nyang lagi nyang bana nyang pade dem bana nyang pane den ba nyang onelai ba nyang onelai ko ha la nyang udah lai ko ha nyang sia lai ko ha nyang la ba ko ha la nyang ba lai ko ha nyang pada den ko ha la nyang gantikan ba nyang ala kalua batone tadi dia jomban. Iya. Anak jadi ya. Golak-golak orang jelik ni jangan. Nya itu bulo majo. Ayo, sekali kita bobo-boco. Sekali kita nginyang. Bobo-boco tu bobo-boco nama. Bobo-boco. Oh, iya. Kalau orang kini mah apa boco-boco namanya. Kalau dahulu tu namanya bobo-boco gitu. Boco lah. Tu lah. Aduh lah cito uang. Ini lah masuk pikumbu. Aduh tolong ada lah. Bawa soto lo ni. Cerita aja kan ada. Aduh, uang pikumbu aku mah. Manganyo. Nyoba li onda baru ni. Hanya jalan lah onda baru cako. Masuk gigi satu taruh mendaki je satu koncang je satu, menurun je satu. Baca. Batanya lah mau apa? Masuk lah kedua gigi apa ni? Orang larang deh. Oh biar lah cek-cek loh. Pancian. Jadi ambil gigi satu dulu baru masuk kedua itu. Iya betul. Lah kon naik panjang. Wah lah tiba lampu merah orang togak lah. Bonti orang bonti loh. Nah gigi kecil-kecil. Juga dari dulu. Iya. Dia tiba lampu merah bonti loh orang lah hijau lampu, orang lah jalan ni togak oleh. Baca deh betul. Lah hijau lo balik lah merah lo balik togak je sinam lo. Lo nampak deh polisi lah. Deh badek lo jalan lepak je. Onde nak lo ketujuh dia berwarna lah. Itu dipilih pula warna lampu cakap. Kau naik puluh pajangan dah. Jo. Jo nampak dia dari nenek dulu baca di bantik itu jo. Gila kau menginyang, gila kau boco-boco.
Itu na nang kata. Bagalu acok je. Yo, dari ketek bagalu jom mbak dan. Jo. Takon na tahun sekian kita bagalu dulu. Kona ni bacok ko. Iya, takon na ada jo na ne. Kona ko muka suwa ko. Takon na. Takkan na ayo. Itu. Takon na kita bagalu dulu. Lai. Kok kita coba bagalu gini lah agak ti jo. Nah, deh. Omoh ni jo. Omoh deh. Kita coba lah. Ayo, 1 2 3 plus. Sehari rasa setahun sayang, kamu hati menanggung rindu. Antah kone karisau surang, menangi banta joku lambu, cameh menanti ajo pulang. Oi kone, Aduh wow. ku salah pancame bana sayang, dan dulu bulan jo bintang untuk one ngandene cinta. Indah one karisau surang, risau hati kita berdua. Anta de sia ko kini, anta de ambo. Antara di mana kasih jo sayang tersangkuinya. One kan tahu dari mana datangnya cinta. Batu cindan de bagalui asa mulonyo. Apa tombolo nyanyi ni kuang? Usah bagalui ijuo sayang, kau nampak dengan tua-tua. Tak buka apa jokian kita. Biar gae biarlah tua, Inyokan muda juo dulunya. oh neo. Aduh wow. Salah pancame bana sayang, dan dulu bulan jo bintang untuk one nande naik cinta. Indah one karisau surang, risau hati kita berdua. Anta de sia ko kini, anta de ambo. Antara di mana kasih jo sayang tersangkuinya. One kan tahu dari mana datangnya cinta. Batu cindan de bagalui asa mulonyo. One kan tahu dari mana datangnya cinta. Batu cindan de bagalui asa mulonyo. Kondi deh, ayah jano ko sama nama lenggo ko yang saya bentuk kecaru anu ni nyola suang. Ano mang kulo ko dio. Ano di sesuai goyang ko lagu no jo. Iyo, kay kamano rasono angguat lagu ko sinalo ko yang yo. Ano la dek kecien tadi. Kama goyang no, kama lagu no kanin lo goyang nyo no den. Tara dundun namo ra. Ano mo no? Tara dundun. Yo. Kok ada cerita baru Cik Li baga ti. Jadi malah ni. Namuh na do ya. Di bawah lihat lah dengan piaman melihat lu. Namuh ya. Orang piaman ko jalan ni. We naik ke Patabang. Mengano nanya? Naik ke Patabang duduk di samping ambo, sakatabang aja ambo tu. Danga wajam nanya lo. Tapi ke mana ko? Inyo dari dari Jawa pulang ke Kampuang. Di bayi ni de anak lah kayo di Jawa. Nah jadi yang kuih ni jo Patabang pulang.
Duduk di samping ambo. Wadah lah di tepi tu yuang aja. Batu pak, wadah enggak pemutah dia. Lagi cek bisa dibuka cermin pesawat kokolan. Diuluin dia kepoloi keluar. Mudah, mudah ya. Yo. Tu. Jadi melang. Jadi lah duduk di samping ambo. Yo lasuh ni kata bangko nak yuang. Balas suh pak. Dicaliak ke pintu ke cermin luar tu, ke kaca tu, caliak dan ke bawah tu, manusia bentuk samui, ya bentuk ayah ni. Wah, dalam pak tu, dalam apa dia tu? Itu kan samui sabanai pak tu, awak lu jalan lah tu. Namono pesawat lu manggari le koyo. Iyo, masih dia lagi duit ni kecil nak tambah awak kau. Dia no sekali ko naik baru koyo. Oh, takai tu lo citu koyo ya. Dia dulu cik lain. Biar belum membeli auto. Gali bari dia ni no. Membeli auto kan. Apa jah ceko je ko? Aja ceko membeli auto je kan. Beli auto baru. Ode bala pitih mana mau Ba cito no tu. Beli auto di Jawa. Di jalan ni auto ceko. Oh, alasan tiang lah gagah sangat. Tiba lampu merah dia ni, berganti dibuka pintu auto ko, diturun ni kaki sebelah. Tu nampak dia polisi. Ma pantun gaya tu. Tu ditanya polisi. Pak, kok turun kakinya sebelah pak? Kata polisi tadi. Onde yuan dia biasa jonda di Padang. Jonda lampu merah ke kaki turun sebelah. Nansan kono coba sama momen jonda ya. Karena agak tidak berjago kok. Namono orang kayu baru lah ya. Kabe orang kini nomor. Dia lagu lah ni. Ayo. Ajo kadile lagu lah kita boleh mana. Lagu amboko yo bana untuk nang orang namboleang jantan singkuang. Lagu tu boleang. Itulah. Boleang luar namo. Ada ni tahu le bana unino lu ada nangalus ni. Ayam tu jeleh rene tu. Baru mau ko babunyi bentuk tu. Sudah betalua ya. Dia jane talua de. Dikicek de kok kok langsung aja dia nak ayam keluar. Kiro dicaliak keluar. Onde botak bentuk atas dua tentu botak bentuk. Ada tu dia suruh ada kurang tu mah. Botak. Boleang. Kepada rencana dan boleang yang tak singguang. Masuk kerana dia boleang. Segala nama boleang. Iko hanya lagu boleang alua. Goyang boleang. Okey boleang. Oh ye. Boleang. Olang katitipin bagandang di tepi air. Be akapalonyo licin api di gigi adek kuman air. Be akapalonyo licin api di gigi adek kuman air. Olang alua si bolang mancilo talua. Bolang di pupa apa nyok de mancilo talua di bolang tangan dapu. Bolang di pupa apa nyok de mancilo talua di bolang tangan dapu. Iko lagu mainan le adia oi parintangno hati. Usalama nani juo de adia oi mari kita menyanyi. Kapalo den ke boleang de ulah si kutu nyot cabuian rambi den jombai main bola. Kutu main bola. Boleang kapalo den. Talu. Oh ye. Boleang. Saragam goyang boleang. Olang katitipin bagandang di tepi air. Be akapalonyo licin api di gigi ende kuman air. Be akapalonyo licin api di gigi ende kuman air. Olang alua si bolang mancilo talu. Bolang dicoba abah nyodek mancilo talu di belakang dapur. Bolang dicoba abah nyodek mancilo talu di belakang dapur. Iko lagu main-mainan de adia oi parintangno hati. Usalama nangi juo de adia oi mari kita bernyanyi. Mancilo talu boleang kalau orang korupsi anda donya boleang lah. Asik.
Yo padia. Adik kau dia di samping balagu basilek padia. Yo kau mah. Oh, pendekar kalek kayak galambo. Atak kau lagi. Wono sesuai jo. Wono sesuai. Sungai magantiang kulit hitam. Aduh. Ayo. Pendekar kau jelas ni. Uangan pendekar ko setadanga pedagam seketik masih lepas pasti masih lek langsung. Oh, tangannya ko laki sekali ke tiak ya. Bapencak langsung. Tua. WE sedang sedang memanuang majan dan sebenar itu. Di WC ko citu Iya. Di kamar mandi lah. Wabah pintu WC tadi di kuciang. Mantan tuan datangnya. Oh menggaletang sekali penjaga. Hei tahti. Bapiyo tu sungai kau. Sungai penggantian kau ya. Iya. Tua. Tu mah pulang ke bini. Ba ko piak bunci bau mah kau. Ba ko apa bau antara cium mah kau. Tua. Oh dia bini. Ba ko nak barasia sini Allah busuk bono mah kata. Ayo lah dia bini tadi. Pulang anak ketek kau di sekolah. Tentu tu bukan kami ni ya. Iyo, pulang anak ketek tadi. Ayah bagi-bagi jadi ayah bagi-bagi ayah maka sudah makan sate mah. Baten. Jadi sungguh ayah do kuah sate. Wajib telinga di situ malah tak. Kira mau nyangkut tapi lina ke sungai ya. Iyo. Adik lagi lah pendekar kau cik ni. Lagi pendekar. Hei, tahti. Kakale bukan naik kaki gen dema bisa lama renge kota pulau yuk kan naik di bawah kuse tararararau pai pulang main bau gae usah mencilote menciraca mencime cuo jiko ndak mancubo cubo datanglah kamari gendong kak tabang den takwi baca kapalo usah den dia kon lagi hello ang bayi lari hepta buat si cerek kok kanai kaki den bisa lama renge hepta si dulang-dulang kok kanai kaki den barang tidak diurang iko nyawa den nama-namo pandeka kale kok kanai kaki den dema bisa lama renge kok tape pulau yo kanai di bawah kuse tararararau pai pulang main bau gae kale bukan naik kaki den lima bisa lama renge kok tapi pulau yo kan naik di bawah puse tararararau pai pulang main bau gae usah mencilote menciraco mencime cubo jiko ndak mancubo cubo datanglah kamari endong kak tabang den takui baca kapalo usah den dia go lagi hello ang bayi lari hepta buat si cerek kok kane tangan di salam renge hepta si dulang-dulang kok kane kaki den barang tidak diurang iko nyawa den namba-namo pandeka kale kok kane kaki den dema di salam renge kok tape pulau yo kane di bawah kuse tararararau pai pulang main bau gae One, citu kan boleh lah, citu kan kilo lah, citu kan tele lah, apa sih kinya lah lo, botak lah lo, lah lo, kini aja cerita kita lagi jauh. Akan dah one lah, citu kan sumbiang kita banyak, citu kan sumbiang, oh nendul sumbing kau, nendul sumbing, tapi wadah mana dan lah, wadah kau digagahan juga sekampung kau sumbiang jadi nak satu no, indah citu, ayolah, kepada sana dan sumbiang jangan tersinggung lah, kau kejadian mana dia mau kemana? Kaki
Jo. Aduh, pajatu. We sapam di pabrik. Yoga batando pada mesti. Batando ko sumbiang bibi. Iya. Jadi mau bonda gak kencang sinan sengene. Talantak dia mau nak ketek. Wah. Begang Bangi dia ambuhe peluit sekali. Pret tu Fir. Gitu ya. Malas sweet dia peluit tu. Ndak pret dah. Fir. Coba semua angin banyak lalu keluar tu. Finger gitu ya. Finger gitu ya. Itu ke tepi mau ke pinggir maka cuy ke mat. Mengerti Jo ya. Berlantak nak orang. Lihat tu pakai film. Ana film kepak. Film kepak kalau son cuma. Film fakak mah gitu ya. Tak tentu dia film deh. Cuci pinggan. Iya, ana film kepak gitu. Bantu kombo nali pakai film mang. Film kepak stengkat. Film gitu ya. Tu lah panik di pici ni sumbiang itu. Sim kan tuik sim. Oh, mereka tu Jo. Sim lupa agak tinggal. Jo keluar je kak kok. Iya. Tu mah kira dapat lo kecelakaan si sumbiang kau ni. Iya. Pak Sum kok. Iya. Baju seragam tu. Deknya sumbiang masih hombing namanya merek di baju itu. Iya. Sekali si hombing ko kepikakan tuanya jonda lo. Iya. Talantak dia no. Dia utuh parah. Tasung kue. Badan tuang kanai duang ko dek trotoar. Tu beragah. Mai lie ke sumbiang degah ko. Dibawa ke doktor ke kesmas ko. Kesmas ya. Iya. Dan kecik mentari ko. Iya. Cabiak dia ke. Anu jahit di mentari. Nawan jahit menteri cacar. Iya. Itulah selesai bertanya, Mbak Ambing, sengsara membawa nikmat. Kalau kecik itu, batu ambon nak tumbiang ledah. Jadi dia motor deh. Nama mau batu kaleng. Siatu cuma panjaitan. Lama jahit pedang kau. Dek tu deh. Mencogok lawak lah. Tu ah. Ayo. Kamu tu mah. Berdoet lo lihat. Berdoet. Ya. Jo. Lagan kamu. Mencogok-mencogoklah dia dari jendela di balik tirai. Lama kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mukonan jani. Lama kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mukonan jani. Rindulah lamunan dentang buangkan Basuo ajo jo orang datang Denai ko tibo ajo dan berjalan Tarumah badan dan manantinya Denai ko tibo ajo dan berjalan Tarumah badan dan manantinya Dibuat janjinan lapua kita pare. Kau kan naik berang de urang gae Marilah kita bayi barang Ikoba itu ko samo namun Bumi bapu tajam dicamekan Yo cinta denai usahlah ragu Dimaki bonyo kita nantikan Yo cinta denai usahlah ragu Dimaki bonyo kita nantikan Mencogok-mencogoklah dia dari jendela di balik tirai. Dah lama kita ndak batamu pandang, cogokkanlah dia mukonan jani. Dah lama kita ndak batamu pandang,
cocokkanlah dia mukonan jani. Rindulah lamunan tentang buangkan Basua ajo co orang nak tahu Denai ko tibo ajo dan berjalan Darumah badan dan manantinya Denai ko tibo ajo dan berjalan Darumah badan dan manantinya Tingkah batingkah usah dibuat Kanjinan lapua kita paare. Bukan naik berang de urang gae Marilah kita pai barang Iko itu ko samo namun Umi baputa dan dicamekan Yo cinta denai usah ragu Di mati bonyo kita nantikan Yo cinta denai usah ragu Di mati bonyo kita nantikan. Onde rasa sakit. Onde jadi apa nih? Oh, pulang Jojo. Ayo. Ambo pat salamo la yo la molo di kampung mana? Dulu ambo makan. Tahu. Mangko ini tanya pulang aja ke tone. Iyo cuma bakat orang kagak tau madang di ulu babuah babungo balon. Mantau aja ko dulu di rumah babungo balon. Ayo. Akhirnya mau pulang ko yo di kaneno namanya ko mah. Kandang ko belum dua lo. Karena di wadah anggo rumah aja mah ko. Wela iyo. Kamilah no ko mah. Anu ba ako. Iyo la seseorang lo. Ba ako tagato. Buat awam ambo sangat paburuang benar dia. Awak kan sama-sama tinggal di Jawa. Jadi ambo di awak dintang asila la buruang ko jona burih la unggih ko jona burih lai. Unggih ka unggih jo diurih de jo. Kalau cekak lo. Si umnya. Oh, itu mah sampai berpisah jadi Oh. Anak kecil pajak ko na supi amba ko. Ajo cerai ajo na unggih jo tinggalan je. Unggih ko supi mana ko buruang ko mah ya. Iya. Tu mah pulang de more ne. Dia mau nanya joto dari Jawa pulang, tiba di Piaman, wah orang pulang dia tahu mana mai, beri sonsong sekali tiba sekali bendi. Iya. Kamu awak jual deh, awak ingin tu pak coba, kursi bendi tadi. Nak kenal kan tu Jojo? Enggak, baga tu pak coba, angkoi head. Agi yang singgi, waktu tu singgi banyak kecil nih. Oh iya. Maha nampak ampie nyoa nampaknya nyoa tu. Dan lang bang juang di bulan nampak lo dia tu mah. Iya. Jadi balik ke rumah tadi. Dia nak tu nak nih. Bagadok tiap tiap satu dia nyepak. Naik lah deh. Baru naik je ni di dalam bui kudo deh. Ampie jatuh lah tengah jam bo. Elok tepat jatuh ambo kon. Wa ambai satunya tak selamat lah tu. Jo. Aku tentang nyawa dan luar Jawa lah. Takana jadi di mana rumah Jo piam baru gini. We petang kolai jo kontak kami sini. Bawa itu kasih putusan tak sudah tak kuat ini. Iya, mata nak jatuh tibo. Tibo lihat wak tanya kan petang ko kecil lah pindah lo mangeleh di Jawa tu di Bandung tu di Bogor lah pindah lo ke Cimahi tu Semarang petang ko mah tibo lo karatu lebarane we lah dia nuluk ini di Samarinda kecil nih di sini nanti tulis dia. Oh, Samarinda aku di mana kau Jo? Yo Jawa aja ke tibo tu mah. Alam bola gola nasi mau cek lo nih. Dia lah Jo. Tigo. Aye. Charlie, kurari. Kamu lelai. Oh yeah. Indah kato den iyo juo katonyo indah sagan la jomin tuo la den jarekan talak igo. Dikatakan salah, enggak dikatakan salah. Awak pai badendang, katonyo pai manggaka. Badendang tengah malam dan pulang pagi hari. Titinan dan cari untuk ke anak ini. Indah kato den iyo jual katonyo indah sagan la jomin tuo la
laden carekan tala iko. Stay dari kopi pagi tangi jom kau kecil dan cari untuk bang. Untuk anak. Jangan megang-megang jauh. Ayo kalau baik tabang amboi jom. Indah kato den, iyo jual katonyo. Ikola susahnya dapat bini pancing burung buto. Inyo ndak mancubo baraso menjadi jando. Indah ibojo anak-anak laden carekan tala iko. Indah kato den, iyo jual katonyo. Ndak sakan lajo mintu laden carekan tala iko. Sungguh malangnya untung si tukang dendang. Lagu kita lama hati kurang pun sanang. Kok kurang dak katuju kapalo nang kena langkang. Bawa pulang ke rumah ini pun berang-berang. Indah kato den iyo juo katonyo. Indah sagan lajo mintu laden carekan tala itu. Kopi kecil den. Nawat dia pun menjadi titis yang malam. Dalam lo ulang, baru ada makan ajo. Dan kecil dia coba. Ajo nak cendek apa kasih apa? Jangan boh coba nanti. Alah. Masih mana masih. Boleh ni. Jo, ajo lah selama lo kita pisah jo. Lah kali lian lagi luan jo makan tahu. Anang kali lian jo kau ni perubahan pak doner ya. Kini ko lah pulang lo lah sekian lama kita pisah. Aci tu bagus jo kini kata nang. Citu nak bawa jawan bawa dari tanah Subarang. Tua. Entah jola nak dari ko entah berantah atau di mana lo. Tua. Jadi aduh sebuah kerajaan tu ni. Kayak mana jo kini? Yo, kerajaan. Yo, lagi aja. Oh, raja tu punya sangat putri, sangat cantik sangat molek Oh lah. Jadi baalah cara raja tadi ko mencari minantu. Yo. Nyo adalah sayembara. Yo. Nyo memang keliling kampung. Siapa yang ikut sayembara gitu keliling kampung untuk mencari menjadi menjadi minantu raja. Ampulah ya nak dan. Iya. Sawai mayo. Iya di kecik ko kecik du balang keliling kampung. Iya. Ada kerajaan ko madon sayembara untuk mencari minantu anak raja nan gancak tadi. Oh, sayembara tu ada ni. Mangkik kaki gajah. Gajah ko yun anak sebenar dak pakai gagah kadang ada. Oh, wai. Sagadang pondok di tengah sawah tu sedang membaguang tu. Wayoi. Jadi siapa yang bisa mangkik kaki gajah ko? Kau nak gajah sebenarnya gajah kan tak jo? Iyo gajah apa? Gajah sambok. Iyo nak gajah. Siapa yang bisa mangkik kaki gajah ko? Iyo. Siapa tangkik dia nyo? Itulah orang yang dipilih untuk menantu raja. Menantu raja. Iyo. Mendaftarlah orang nang kadang Rambo jo dia ni. Iyo. Sadang Arnold suasana sigar tu kan. Nang kadang-kadang jo lah 10 orang. Iyo. Ada kapan ditutup pendaftaran lain? Pendaftaran tadi kau? Ya. Tiba lo orang kampung, orang piaman mah. Oh, iya juga ya. Ini aja dan ya. Hanya mendaftar lo. Raja boy quick. Tidak bisa kamu kecil. Nanti kalau tidak tangkap bang dipancuang kata. Wah, tengok kena cabai rawit kau kata. Dek kali pajak kau diterima dek raja menjadi peserta nang kasabale. Oh, wai. Jadi itulah mulai hari H ko ni. Lah tagak gajah tadi. Masyarakat orang kampung la berkumpul di lapangan tu. Menonton kejadian tu. Menonton tu. Ya. Diimbaunya dek protokol Peserta nomor 1 silahkan mengangkat kaki gajah. Lah diangkat. Sampai ke nomor 10. Sampai 10. Undak tangkik dia seorang lah dah. Oh. Malah disipak dia gajah tu guys. Jadi orang awak ko kan jadi dia ni. Inilah peserta nang kasabole. Nyuang bertepuk tangan sorinya tu. Pajakku lebih bedarnya. Itu pikir orang. Oh iyo. Mengalaman yang lu kuah. Iyo dek. Tu lebih bisa pajakku ketika. Malum lah pajakku juga gak galie jo sengene. Iya. Agak encik coba dak je pajakku sengene. Betul aja lah gitu ah. Adi papa cik ni kaki gajah tu. Tulisan 2 aku lepui gajah tadi tu. Gajah sakit dia. Tu tengkek kaki tangkek. Sakit dia tu tengkek kaki buat tapuk lah orang sarnyo. Ayo padih pajak ketek tadi mah. Tangkek kaki gajah dia teh. Oh kira dia ni buat tapuk orang sarnyo tu berarti itulah sahnya jadi menantu raja. Iya.
kira nampak di balang seorang. Curang raja kecek. Oh, batu je. Ya, itu kaje papuih gajah tu ditinju tampung dua kaki gajah tangkek kaki kecek. Tu balang kau. Ya, batal kecek ya. Batal kecek raja. Ha, tahu? Kini ulang peserta nomor 1 kau sampai balik kecek raja kau. Kini siapa yang bisa manggil yang kepala gajah kau? Ha, ngolah yang berhak menjadi menantu ambon. Jadi ulang lo balik 1, 2 sampai 10 nak pandai manggil yang apa lo gajah kau. Ya, no. Melawan gajah kau lagi nyaw. Iya, iya. Tiba perjalanan ke sebelah tadi. Ada di bisiak dia ke telinga gajah dia. Bawa gajah. Dan tinju gajah papu yang melihat. Gajah dia sakit dia tu manggil yang hendak. Mana ada jo. Ya. Mata puk lo kau. Akhirnya menang macam. Menang gajah teko. Maka delay mah ya. Aku ke delay tengah balai nak tu ni. Itu benar nak kembalaguan. Agi aja. Kecek kemangecek carito di tengah balai. Kadele ko disabui lain nona paling pandai. Sajak dari keju mentega kain cepatai. Urang nama dangala 1 talalai. Otal samo gadang ke langit tinggi laman julang. Pasayok namanya tabang kurang mandang ala kacangan. Otal samo gadang ke langit tinggi laman julang. Basayok namanya tabang kurang mandang ala kacangan. Santiang kau disabui lebih inyong dari kurang. Gemini etio dati enyo naya ke batabang. Tapi kau dicaliak dak berasa dari padang. Kapai jalan kaki ke pulang jo becak barang. Otal samo gadang ke langit tinggi laman julang. Basayok namanya tabang kurang mandang ala kacangan. Otal samo gadang ke langit tinggi laman julang. Basayok namanya tabang kurang mandang ala kacangan. Beginilah begitulah bagiku lah jobagana. Janji hari Minggu lah Sinayan lah Karabaa. Hongkong lah ke Jepang, Taiwan jo Filipina. Inyo pulang balik katonyo tiok sabanta. Otal samo gadang kalangit tinggi lah manjulang. Kasayok namanya tabang kurang mandang ala kacangan. Otal samo gadang kalangit tinggi lah manjulang. Pasayok namanya tabang kurang mandang ala kacangan. Ajo. Pada cerita-cerita kau lah gagah puncong ni dengan lak mah. Akhirnya bertakak-takia kita le banyak. Teko takio ne tu. Adik cerita ajo gajah tadi. Kini masalah gajah lu kita gap beli. Gajah kau puan kadang dia kaya. Gajah kau nang gadang ya. Ya. Oh wan we melah. Oh badan Oh dah lang aja badan Nak muah tu aja. Atu kandangnya nang kadang. Alai, tentu kandang ketik lo kandang pada badan tu nak muah deh. Nak muah. Iya. Nak lebih barang kau. Karena ya je. Aja dia ni lah. Baca lo masuk gajah ke dalam kulkas lu ni. Masuk gajah. Ya. Ini buka kulkas masukannya. Wah, iya padiah ni ya. Kini baca lo masukan samui ke dalam kulkas. Jadi buka kulkas kau ada masukan samui kau ke dalam. Salah ni tu dibuka pintu dulu keluar gajah kau masukan samui tu. Wih ni ya. Kini balok cara memasukkan jerapah ke dalam kulkas ni. Tekanan tadi jo lah. Batu. You buka pintu kau tu masukan jerapah kau. Samui tadi?
Berdua dalam nak muat nanti. Oh lah iya, sampai ngenek ya. Ayo bisa lo cuma. Ayo, sampai ngenek perlu dikeluar dah dia. Ayo. Apa tu lagi gajah kau jerapah mana menang dia ni? Atau kau ni jerapah menang. Salah ni tu. Betul. Gajah lah menang, jerapah dalam kulkas dia baru lain. Takut tak kilo bocil ni. Uang bunci tu malah lo ada ni. Ni produksi mah ya. Kau mangan duang kau ya? Iya mangan duang. Oh, kok megang atau picak kepala nak sebelah. Tu. Anak mungkin dah. Kok nantang sasak ngok aja. Tu. Kok menungkuik tentu mati lo anak kau tempi. Kenal ni fikir tu. Uang munci tu sama jawab lalu nyari picak mah tu lalu ala bukan gua. Habis kita. Kelegen jo. Kan buntiang kau banyak lah kau mah. Buntiang gimau ada. Buntiang baru ada. Buntiang kucing nak kamu lagu kau mana? Jadi jo. Oh ya. Wah ada sesuai dengan lo. Jangan lagi naik mah. Cuy ko mana ada baby ni si bungkyang kucing laki berjalan kuda di bawah inyo berang-berang sekarang lo kandak nyo kuda di bari inyo marah bro apa nanda pe dibaikan ka pakai laki nyo untiang kucing kata orang tua Sabang namanya sebagai lakinya Kok untung bayar dapat laki sayang kainyo Apa dibuatnya namun lakinya sayang jual Kok untung malam dapat laki urang parabo Bini mengandung marawang-rawang karena sifatnya Hei cuy kau mana mendapat bini si bungkyang kucing laki berjalan udah di bawah inyo berang-berang segala kandaknya udah di bari inyo marabo apa nanda pe dibaikan ka bagai lakinya buntiang kucing kata orang tua siapa namanya sebagai lakinya Kapadodun sana deklah balagu bacarito batakok taki ayo kok kurang tapik namanya kok adonan telantuang kanaya tasingguang keturun telantuang kena yang miang kita minta maaf banyak iko sekedar canda-candawa batu ne supaya kita bagalak-galak jadi masuk angkati simpan saja dalam peti apa aja tu ada lopan tu deh tu mah kalau ada jarum yang patah boleh kita menumpang mandi apa ya ada itu dah tutup je lain ni jadilah ayo Jan kami minta maaf kok ibarat gil gulai kok ya kok tamasi naso gagame kok kurang padeh aso lando ayo anggap selah ko ayo canda gurau iya kami jone pamit dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waton yang ne iyo aja bagagah aja kita di dalam anan perangawak kok di luar mah keterangan jawabannya ya baiklah terima kasih na menjawab salam ambo ambo doakan na menjawab salam ambo masuk sarugo na nindak menjawab masuk angin kamu apa iya tu Jo apa mit lah balik ni malah ayo apa ilam boleh dah